Na, nyuam qhuav muaj nyuj pab tag nrho na, nrau tag nrho sab kawg nkaus na. Ob tug tseem yuag yuag ib yam xwb. Tuav hlua nrau xwb, muaj ceem kawg nkaus los ob tug no na. Muab rub hlua na, tseem xav nrau sab plaws no mas nrau tsis txaus yees na. Rub hlua mas. Ces tus no me ib pliag pob ntseg no xyov pais haus los tsis pais na. Tus no tso mas tsis tau tais os, tus no kev xwb. Sib txheem ob tug no kub toom ib yam ces nrau ib yam nkaus xwb na. Ua si, ua si. Tseem xav nrau kawg na, nrau raug tus no sab kawg, tab sis mas kev xwb xyab. Teem hauv paus kub me qhov no na. No mas ntev, teem hauv paus kub no mas, mas ib lub qhov qhov no nplees plaws na. Haib kawg kiag na ob tug no. Ua si, ua si, ua si. Tus no mas tsis tau ntshai tus twg tus kiag ua kom cia tuag los nrau tib tib tiag no. Caj dab twb tsis tau zoo rov qab nrau dua thiab. Tus no heev kawg nkaus. Ua si.